Kedamtang pai ni phai kri hiniar ni ada por phai campaign nilip constituency Dokhora VDP atum chepatir pi ponalong chuki hola thana advisory committee nilip block CRPF lapen Dokhora be rong asaratum chelandunsi ningkan thok sikebra pho independence day amen pen thengpi aklim ke epon lapen India detpi alama ake joy pen keron pon India detpi long kedamtang ningkan ason pen piningan ningkan abang detpi dangalong anta ke project RJC theglong gari motor bike hem hithi kulat along anta har ghar tiranga pu amen pen ketar pon asonsi thek pon long lasonsi kedamtang pai ni phai kre hiniar ni Dokhora VDP choki hola thana advisory committee nili block CRPF lapen Dokhora bearong asaratung chelangsi India det pi alama mate flag ake joy pen ongdung bike kate waratuma phan lapen ke ongdung araratuma phan pidun longlo bangso phi thengpia krong aklim ke epon asaita dengpon non malom pir the dang thengpi thengprang nangki jum bom pena jok ke phang ok arni ki so angtan 40 degree celsius an le rock pen muni ratum penang an ke phang ok pen aduk do pon rinti lopusi pherang ke thengnu choki hola police station chairman elison temo hin pen lamthe jai pon bangso long Dokhora be arong asar bidu be Stephen be Kensing Phangchu nile block CRPF atum choki hola police station police atum lapen ongdung aradatum chitongdo Independent Day Azadi Amrit Mahotsav Amen Pen Pini Dokhora VDP Pen Patirpi Ponsi Thana Advisory Committee Chelangdonsi Lapen ke Nili block CRPF tumpen Cherap Chetu tumpen Lapen Dokhora be rong asar pen danglok lapen VDP long ke claim committee member pen danglok nayok pen danglok pini labangso 75 thars Azadi Amrit Mahotsav amen pen thengpi arong ke epon lapen ke India Sarkar pen ke dengpon har ghar tiranga ko hala bangso ang deng sistem pini klem pon lo dukan pen chenglok lapen ahem pen chenglok ini labangso har ghar tiranga ko amen pen labangso national flag sitame ron pon pado pon lo koila mati pen Samsung inki karbiang long life